mae anylion yn dŵad i ddweud wrth Mair bod maen nhw'n bap yn Iesu am dŵad. Yn aml bod fi dweud Mair, mae Mair yn cael hoci. Mae'r anylion yn mynd i ddeud yr newyddion wrth cael. O'r bugeiliad. Nath Iesu Grist gael ei eni yn y stabal? Diwrnod DOLIG. Bethlehem yn stabal. Ia, falle gath o, ie. Yn y stabel. In the stabel, under the sea. Mae'n rhaid Nath bugeiliad dod a gwneud tri o un nhw neu... Faint o un? Dwi'm yn gwybod faint o un. A nath bugeiliad roed defaid oen bach i nhw. Oen. Dau oen. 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 Athyn nhw fynd adra a dyn ath y bugeiliad i fynd i gweld y defaid eraill. Mwch dy Dolig yn dŵr fan. He? Mwch dy Dolig yn dŵr fan. O mae'n gael ein dŵr hefyd. A roedd 3 gwyd oes wedi dod a roedd air mis ag... Be roedd fan? Air mis... Ffys! Pobl pwysig o'r tri gwrdoedd dod yna a gwneud y Santa aur, ffys a cnir i nhw. Mae'r tri gwrdoedd yn mynd yna ar dri gamal, a wedyn maen nhw yn rhoi air, ffys a mis. Ie? Ie, iddyn nhw. A wedyn nath y tri gwrdoedd oedd am mur, aur ac... Syr. Thys.